Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino ali ndi nkhawa kamba kakukwera kwa mtengo wa fetereza. Atsogoleri a mayiko a SADC ayamba kufika kudzakhala nawo pa msonkhano wa bungweri. Mu nkhani zina anthu ena ku Monkey Bay adzudzula boma posalabadira nkhawa zawo pa nkhani ya malo. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri tete ndikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano aku nyumba ya boma mu mzinda wa Lilongwe ati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi okhudzidwa kwambiri ndi kukwera kwa mitengo ya fetereza mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku nyumbayi Sean Kampondeni wanena izi lolemba pa msonkhano wolemba nkhani umene unachitikira ku Kamuzu Palace mu mzindawu. Taonga Sabola ali ndi zambiri. Nkhawa za ku nyumba ya boma zikudza pamene thumba la 50 kg la fetereza lafika pa 40,000 kwacha, zomwe zikupereka chiopsezo ku ndondomeko ya fetereza otsika mtengo ya affordable input program. Akampondeni anati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akhala akukumana ndi nduna ya zaulimi a Robin Lowe komanso akuluakulu aku ADMAC ndi mabungwe ena okhudzidwa kuti aone njira imene angathetsere vuto la kukwera mtengo kwa fetereza aku. Ngati pali munthu m'malawi muno amene wayika mtima kuti amenyere nkhondo alimi ndi a president Chakwera. Ndi nkhani imeneyi Chakwera widziwa ikuwakhuza ndipo mitengo imeneyi Chakweranso imapweteka koma Chakwera ndithu ayika mtima pa nkhani imeneyi kuti zilongosoke chifukwa chithandizo chomwe alimi analandira kuchokera boma la Chakwera chaka chatha. Chakwera sicholinga chawo kuti alimi chaka chino ndi zaka zikubwerazo alimi abwerere ku nthawi yozunzika. Mu mwezi wa Julayi chaka chino boma lilalengeza kuti lichepetsa chiwerengero cha anthu omwe apindule kuchokera mu ndondomeko ya fetereza otsika mtengo ya AIP kuchoka pa 3.7 miliyoni chaka chatha kufika pa 2.8 miliyoni chaka chino. Posachedwa pa mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union of Malawi a Frighton Njolomole anati amalawi ambiri avutika chaka chino kuti agule fetereza. Ndipo mu ripoti lake la monetary policy la mwezi wa Julayi chaka chino, banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Bank ya Malawi inati ikuyembekeza kuti mitengo ya fetereza ipitirira kukwera mu miyezi imene yatsala ya chaka chino. Pakadali pano bungwe la Farmers Union of Malawi lati mdziko muno mutha kudzakhala njala chaka cham'mawa ngati boma lichiyedwe kuthetsa vuto la kukwera kwa mtengo wa fetereza. Mtsogoleri wa bungweli Frighton Njolomole wauza Times kuti mtengo wa fetereza wakwera kwambiri, zinthu zimene zingasokonezenso ntchito za ulimi wa nthirira. Sam Kalimira ali ndi ripoti. Titaunika ku zigawo za kumpoto pakati komanso kumwera tinapeza kuna kuti thumba limodzi la 50 kg la fetereza wa nthaka akuligulitsa pakati pa mitengo ya 36,500 komanso 40,000. Komano Njolomole akuti boma lisadikire alimi kuti achite zionetsero kuti alowerepo pa mitengo ya fetereza ponena kuti vutoli ndi lalikulu kwambiri. Monga mukonje mwetu makhalira ndife tantha mtendere komano mthaizi zanzekezera povuta mwina mwake mtenderewo umatisautsa chitusupi chifukwa sitingalangulira mmitima mangovutika mmitima mwina chifukwa chokhumudwa ndi kukwira mona atha kuganiza zina zosayenera kuti mutiyegerera chifukwa amalisatekenyere kwathu amenewo atipotera. Iwo galaganira ali nzokhumudwitsa kuna kuti mitengo ya fetereza yakunkanungwera angakhale boma lakhala kulimbikitsa ulimi wa nthirira umene pakadali pano uli mkati. Komano mneneri ku nduna za ulimi a Grace Lungu anati boma likupeza njira zimene lingatsatire kunena kuti kukwera kwa mtengo wa fetereza kusasokoneze ulimi komanso kuonetsetsa kunena kuti dziko muno muli chakudya chokwanira. Alungu anena kuti nduna za malimidwe ukuzindikira kunena kuti ulimi ndiye mzati wa chuma cha dziko lino ndipo n'chifukwa chake ukambirana ndi unduna wa zamalonda poonetsetsa mmene angathetsere vutoli. Zimene tikuchita pali panopo ndikuti tikumane kwambiri ndi aunduna oona za malonda kuti iwo ndithu tithe kuwunikirana nawo limodzi pamodzinso ndi kugulitsa fertilizer kuti tione kuti kodi
ndi yani chimene tingapange kuti mwina tithane ndi mavuto amene ali pano makamaka kukwera kwa mtengo kwa fertilizer. Komano kwambiri ndikochulukirapo kwambiri kumene kuti kundonaso pano ndi kuonesesa kuti talimbikitsa kwambiri njira zina zimene zingathandizire kuti alimi athepe kukolola ngakhale yosagwiritsa ntchito kwambiri fertilizer wa chizunguyi. Posachedwa apa nduna za malonda a Sosten Gwengwe adanena kuti vuto la zachuma pa dziko lonse kamba ka COVID-19 kwachititsa kuti dziko la Malawi likhudzidwe. Atsogoleri ochokera m'mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa ayamba kufika kudzakhala nawo pa msonkhano wa SADC umene uyambe lachiwiri sabata ino. Oyamba kufika mdziko muno anali mtsogoleri wa mdziko la Madagascar Andre Rajoelina amene afika la Mulungu. Mtsogoleri wa dziko la Botswana Amongwetsi Masisi nayenso afika mmawa wa Lolemba. Tikupatsirani zambiri za nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Pamene mtsogoleri wa chi 41 wa atsogoleri a mayiko a mabungwe a SADC ukuyamba lachiwiri lino kumalo a Bingu Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa kampani ya Umodzi Park imene ndi ene ake a BICC wati adzipereka poonetsetsa kuti alandire alendo ochokera m'mayiko ena mwa msangala. Aaron Malikita ndi mkulu wa BICC ndipo akufotokoza. Ife takonzekera ndipo tikuyembekezera msonkhano umenewo kuti anthu akabwera chilichonse chimene tinagwirizana zimene timapangira mbuyo mukulongosola mayendedwe mapangidwe a msonkhano umene utazakhalire chilichonse chikuyenda m'malo mwake. Tinali ndi committee meetings ndi anthu akuboma amene amakhuzana ndi zachitetezo, zakudya, kugona ndi transport. Ifeyo zimatikhuza kwambiri ndi zakudya, pogona ndi zachitetezo. So zonsezo pakali pano zikuyenda bwinobwino, palibenso pena pamene taona ngati kuti pasokonekera. Mothandizidwa ndi anzathu a foreign affairs ndi alanzi ngati amene akupanga lead, chilichonse pakali pano chikuyenda bwinobwino. Pakadali pano unduna woona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati zotsatira za chisankho cha dziko la Zambia sizikhuza chiwerengero cha anthu amene akuyenera kukhala nawo pa msonkhanowu. Izi zili chomwechi chifukwa chakuti yemwe adali mtsogoleri wa dziko la Zambia Edgar Lungu anali asanatsimikize zakupezeka kwake pa msonkhanowu. Matthews Kasanda akutipatsira ripoti ili. Mneneri mu unduna woona za ubale ndi mayiko ena ali Joyce Shumba wati nkutheka kuti akuluakulu a dziko la Zambia sadatsimikize kuti azakhala nawo pa msonkhano wa SADC kamba kuti amazindikira kuti mdzikomu machitika chisankho. Ashumba afotokoza kuti kazembe wa dziko la Zambia kuno ku Malawi ndi amene akuyimira Zambia pa msonkhanowu. Koma iwo atsindikanso kuti pakadali pano Alungu adakali mtsogoleri wa dziko la Zambia kufikira nthawi yomwe mtsogoleri amene wapambana pa chisankhochi alumbitsidwe. Ashumba atsindikanso kuti zithunzi za Alungu zimene zayikidwa m'malo osiyanasiyana mdziko muno zimene zayikidwa mdziko muno pa nthawi ya msonkhano wa SADC zikhala zilipobe. Komishona wa dziko la Zambia kuno ku Malawi ndi amene atayimirire dziko la Zambia pa msonkhano umene wa SADC 41. Malipoti akusonyeza kuti Hichilema ndi amene apambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko chomwe chachitika mdziko la Zambia pomwe apeza mavoti pafupifupi 2.8 million pomwe Alungu apeza mavoti pafupifupi 1.8 million. Ena mwa anthu ochokera ku Monkey Bay boma la Mangochi awapseza kuti achita chinthu chimene sadachitchule ngati akuluakulu a boma apitirire kusalabadira nkhawa zawo pa nkhani ya malo. Anthuwa akudzudzula akuluakuluwa chifukwa chosakwaniritsa lonjezo lawo lowapatsa malo ena pamene iwo adapereka malo awo ku boma kuti pachitike ntchito zachitukuko. Isaac Salima adali ku Monkey Bay ndipo adza ndi nkhani yonse. Dera la Monkey Bay adalikhazikitsa ngati limodzi mwa madera amene akutukuka kudzera mu project yofuna kutukula madera aku midzi imene boma ndi thandizo la African Development Bank yakhale kukhazikitsa. Pa nthawiyo malo okwana mahekta 13 ndi amene adawaganizira kuti pamangidwe nyumba komanso ofesi zina za boma monga mwa project iyi. Malingana mapepala ena amgwirizano amene ife taona, anthu ena amene adali eni ake amalowo adawapempha kuti apereke malowo ndi lonjezo lakuti awapezera malo ena. Anthuwa adaperekadi malowa amene padakali pano padamangidwa zinthu monga bwalo la milandu, ofesi ya bwanamkubwa ndi zina. Koma malinga ndi anthuwa ngakhale patha zaka zoposa 3 iwo sadawapasebe malo ena. Achinkwita Bulirani ndi woyankhulira anthuwa. Panopa tikuona kuti tayesa njira zonse talephera
ndiye panopa tifuna tiziwiseno kuboma kapena mwina mwache mmene timalankhula mwina timapanga zimene mwina zimangopita ku ofisi kwa bwana mkubwa kokha sizimatuluka anthu kunja kusamadziwa kuti ife Amalawi tikuphinjika kuno. Mavuto amene tinawo ife ndona kuti no ife tinapeza malo kuchokera kwa mfumu Nsombi adi alino ndiye unapeza tino tili nkati motino tiyambe kumanga zituko zathu nyumba zoti zikhala boma linabwera kupyola kwa LDF ndikutuza kuti sitinaso kumanga nyumba pamenepa pamalo amene wa boma lifuna limange zituko zawo. Anthuwa ati ayesesa kutengera nkhani kwa akuluakulu oyenera koma palibe chimene chochitika. Tikuona kuti sitikuthandizika chifukwa tikatengera ku nkhani ya malo mmene imayendera amayenera kuti ngati aboma akufuna kuti atenge malo kwa munthu akuyenera kuti ampemphe nde iwowo adatipempha koma ife titamvera pempho lawo tidavomera kunena kuti akatipatse malo kumene iwowo akufunako kumene akufuna kuti ife tikakhaleko akatipatse koma kufikira lero sadatipatse zimene zikuonetsa kunena kuti mgwirizano weniweni pa malowo palibe. Mkulu woona za malo boma la Mangochi Sylvester Maluni ati akudziwa bwino za nkhani ndipo akumana kuti akambirane pamene angachitire. Mu nkhani zina akatswiri pa za ulamuliro wabwino alangiza bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB limene likufuna kuyamba kauniuni wa mmene anthu ogwira ntchito mboma amapezera chuma chawo ponena kuti njirayi itha kukhala yovuta komanso yosakaza ndalama. Bungwe la ACB lachita ubale ndi nthambi yozenga milandu ya Directorate of Public Prosecutions komanso bungwe la Financial Intelligence Authority pa nkhani. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula kwa atu Nkhani ku Lilongwe sabata yatha mkulu wa bungwe la ACB Amartha Chizuma ati ntchito iyi ikugwiridwa ndi mabungwe angapo omwe cholinga chawo ndikufunisisa kuti boma likukwanirisa kulanda katundu amene anagulidwa mwauba. Koma poyankhulapo mkulu wa African Institute for Corporate Citizenship Felix Lombe ati kauniuni wa anthu ogwira ntchito mboma makaomo mmene apezera chuma chawo ndi njira yabwino koma bungwe la ACB likuyenera kusamalisa ponena kuti ndi mayiko ochepa amene ayigwiritsa ntchito njirayi. Alombe anati nkwabwino kuti boma lingulimbikisa kapena kupereka mphamvu kwa mabungwe amene ntchito yawo ndi kuzenga milandu komanso kufufuza milandu yokhuza katundu komanso chuma cha boma chimene chabedwa. Alombe anati akudziwa kuti anthu ambiri akufunisisa kuti kauniuniyu ayambe kuchitika mdziko muno pozindikira kuti milandu yokhuza chuma cha boma imachita kwambiri kutha. Komabe anati nkwabwino kuti boma komanso bungwe la ACB lifufuze bwino kaye mmene mayiko ochepa amene akugwiritsa ntchito kauniuniyu akuchitira. Katswiri wina pa nkhani ya ulamuliro wabwino Mathias Kafunda anayamba ndi kunena kuti pakufunikira kuti ntchito ya kauniuniyu ikhazikitsidwe bwino lomwe pofufuza mmene anthu ena amachitira kuti izagwire bwino ntchito mdziko muno. Akafunda anatsindika kuti kafukufukuyo ngwabwino popeza kuti dziko la Malawi lilizakwanisa kuzindikira katundu amene wagulidwa pogwiritsa ntchito ndalama zakuba za boma ndipo boma lilizakwanisa kulanda katunduyu yemwe atha kugwira ntchito zina. Iwo anati izi zidzathandizira kuti mchitidwe wakatangale mdziko muno zachepe komabe anatsindika kunena kuti nzovuta kuti bungwe la ACB palokha lingafufuza anthu ochuluka popeza kuti zidzafunikira ndalama zambiri. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, wake up. 2, brush up, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online
I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when work. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Anthu ochokera m'madera a mafumu akulu makamaka akulu Somba ndi Kuntaja m'boma la Blantyre asumira kampani 20 komanso konsolo ya mzindawo chifukwa chothandizira powononga mtsinje wa Mudi zimene zakhudza miyoyo yawo. Anthuwa Michael Chikwanje komanso ena 119 akuloza chala kampanizi zimene zili mozungulira dera la Makata komanso Chichiri kuti zidawononga malo komanso mtsinjewu. Kuti timve zambiri nayu Isaac Salima. Anthuwa akuti kampanizi zakhala zikutulutsa zinthu zoyipa nkumakathera mu mtsinjewu posaganizira umoyo wa anthu okhala mozungulira mtsinjewu. Iwo akudzidzulanso kampanizi kamba kolephera kuthira mankhwala zinthu zopanda ntchito asadakazitaye mu mtsinjemo. Mukalata yosomayi imene wasayinira ndi Wellington Kazembe wa kampani ya Mackenzie and Patrick Associates yati malinga ndi zimene kampanizi zidachita, madzi ochokera mu mtsinje wa Mudi akumatulutsa fungo losakhala bwino zimene zikumakhuza anthu okhala mozungulira mtsinjewu. Iwo atinso izi zachititsa kuti mtsinjewu asamawugwiritse ntchito mwakuti anthuwa tsopano sangamatungemonso madzi kapena kuvula mchenga monga ankachitira kale. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre naye akuyisumira kamba kakuti paipi yake yotenga zoyipa akuti idaphulika mchaka cha 2014 ndipo zoyipazo zidakathera mu mtsinjewu. Amene akuyimira anthuwa a Wellington Kazembe adasimikiza za nkhaniyi ponena kuti anthuwa akufuna chipepeso cha ndalama zoposa 1 biliyoni kwacha. Ndipo amene akuyimira kampani ya chibukhu a Wesley Mwafuliwa nawonso adasimikiza za nkhaniyi, koma adati akususana ndi zimene anthuwa akunena ponena kuti kampani yawo simatayira zinthu mu mtsinjewu. Bungwe la Concerned Youth Organization ndi khonsolo ya mzinda wa Blantyre ayamba kuyendera misika ndi malo ena pofuna kuona ngati khonsoloyi ikukwanitsa kutsata ndondomeko zake. Cholinga cha ntchitoyi ndi kuonesetsa kuti anthu akuthandizidwa moyenera ndi khonsoloyi. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Mkulu wa bungwe la Concerned Youth Organization CYO Ahave Chimaliro ati iyi ndi ntchito yomwe ikhale kupitirira ndipo adindo akhala akufikiridwanso. Tili okhutirabe koma osati mwina wanthunthu tili okhutira chifukwa tino tinayendera ulendo wina ndipo tinapeza ndithu mmeneno zinthu sizinali bwino kwambiri, koma pano pamene titapita tinaona kuti ayi pali kusintha kumene kwachitika kuno ngati zinyalala zimene zinalipo zambiri achiosa komanso mmeneno akuchitira zinthu kuti pali kusintha ndi kasamalidwe kusiyana ndi kale mmene tinayendera. Ndino tikuyembekezera kuti tikuyembekezera kuti tikhale okhutira kuti khonsolo ikatengapo mbali ndi kuchita address kuthesa mavuto ena amene asalira. Akuluakuluwa anachitanso mikumano ndi apa mpando wa misika komanso makomiti omwe amayang'anira misikayi kuti amve madandaulo awo omwe akufunika kuti ayankhidwe. Iwo anapezanso kuti zimbuzi ndi zosakhala bwino komanso malo omwe amaphera ziweto sioyenera. Sekera Kayange ndi mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre
ndipo anavomereza kuti mavuto alipodi, koma anatsindika kuti ali ndi mapulani okonza mavutowa. Blantyre City Council inali ndi mapulani owonjezera muchizungu timati ma skip handlers, kapena ndinene kuti magalimoto amene amanyamula zinyalala kuchokera mtawuni kukasiya malo kumene anakonzedwa kuti zinyalala zimene zikatayidwe. Koma chifukwa cha kusowa ndalama zokwanira zimene tingathe kutolera ndi kugula magalimoto amenewo, chifukwa cha vuto limene linabwera la COVID-19, zapezeka kuti council yalephera kugula magalimoto amenewa nthawi imene iyo council imayembekeza kuti igula. Koma ngati ma stakeholders ena alipo amene angatithandize ndi galimoto imodzi olo ziwiri zimene zingathandize kwambiri kuti misika yathu sole komanso town yonse ya Blantyre izioneka bwino, chifukwa zinyalala zizitoledwa nthawi yake komanso sizikhalitsa pamalo, zizipita kukatayidwa kumalo amene aliwoyenerera. Ena mwa mabungwe omwe anatenga nawo gawo pokayendera misika ya Maketa ndi Kachere ndi monga Wildlife Environmental Society of Malawi, Sustainable Development Initiative ndi Youth Active Initiative Organization. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ali ndi nkhawa kamba kakukwera mtengo kwa feteleza. Atsogoleri a maiko a mu SADC ayamba kufika kudzakhala nawo pa msonkhano wa bungweri. Mu nkhani zina, anthu ena ku Monkey Bay adzudzula boma posalabadira nkhawa zawo pa nkhani ya malo. Ndimopatsirani nkhanizi ndine Eric Nsikiti, koma kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Madzulo opambana.